Anakku berkali-kali batuk dan sekalinya batuk itu lama sembuhnya. Sedih banget deh. Baru aja sembuh batuk, sekarang batuk lagi. Akhirnya DS aku nyaranin untuk beli nebulizer sendiri biar lebih gampang. Alat ini menggunakan teknologi VVT, membantu mengurangi obat yang terbuang sekaligus memastikan uap yang dihirup tetap konsisten. Suaranya juga tenang, jadi cocok buat anak kecil biar nggak kaget dan rewel. Ukurannya juga kecil dan ringan, jadi mudah digunakan kapan saja di rumah. Nebulizer kitnya juga didesain tanpa katup silikon, jadi lebih memudahkan proses perawatan dan pembersihan. Sekarang aku lebih tenang tiap anakku batuk. Buat yang penasaran, alat nebuli aku pakai namanya Omron NEC 810, memudahkan perawatan pernapasan harian yang wajib sedia di rumah, Mam.